pínu hérna við hliðina. Heldur þú getur nokkuð talað við hann? Þið eru bræður þetta ekki? Kitti, tölum ekki saman. Kitta. Og sigurvegarinn í ár er Kristinn Böðvarsson með rútingsbrota. Riðuveiki er komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta er í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Það ef að eigi að útrýma veikinni, þá verður það að skera allan dalinn. Fara að hjálpa mér. Þeir eru að koma.